Bana itu, pikia-pikia awak kan digurau-gurau dek awak kan. Indak untuak selera awak. Sayang kan se lah, kalau buliah ampek se dak nyambiak dek ampek tu. Tak ado, dak ado dia bawa pikia ni. Nan bawa pikia Hamdan, Molek tu, Sikir itu je tu. Ado nan dipikia ampek kan, cubo ado nyo. Iyo, sosial lah. Kan nak terbuka. Tak di bawah, ada siapa lah. Siapa? Siapa? Ini siapa kau? Alah. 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 Kita ambil lah. Ini aku balik. Indak mak sabuk kan SB tu ya. Masa SB tu kalau dalam dunia. Dan sudah sasa dia, ka bisuak macam sasa. Bisuak sasa tu. Iyo. Dak yang pakai, yang dak panggang gitu. Kok dah manyasa, dak buliah makai, dak buliah, darangnyo makai itu ni. Cil, awak minta gasak buat caro ka. Pusing tak sih? Siapa lagi ke sirak? Tigo dak? Tigo. Ini boleh isi tigo kan? Dan, duo isi. Ini lain isi cuma setangahnyo. Duo isi. Nah, kalau yang foto ni, biaso dia kena pas nanjak siap, ping, gitu sih, kan. Pas nanjak sih, deh. Cuman dah, ya, tak ada. Minta salah sih. Minta salah. Lupa sih. SB cik lai samo Seriki toke tu.